chidwi changa ndingane noti namba nthawi imene bambo anga amaonesa mpira nthawi imene anali ndi holo ndi nthawi imene ndimakonda ambiri kukhala mu holomo bambo anga amaonesa mpira ndi inenso makhala ndikuonera nawo mpirawo ndi zimangondisangalatsa nthawi imeneyo koma ndisanayambe mpira koma nditapita ngati ku primary pamene ndinakhala ngati ndayamba kuzitsatira za mpira pang'ono kumakula nazo. Kwambiri nthawi imeneyo ndikukula ndimatsatira kwambiri Cristiano Ronaldo ndamene ndakhala ngati ndimampanga follow kwambiri ali ku Manchester United atangobwera kumene ndamene amandisangalatsa kwambiri komanso Frank Ribery ndamene ndimamuonera kwambiri nthawi imeneyo. Kwa ine player amene amandisangalatsa ndi wakale ndi Joseph Kamwendo amene ankasewera Mighty Wanderers komanso Malawi national team amandisangalatsa kwambiri foti anali munthu wa skill ndi anthu oti amakhala skill amandisangalatsa kwambiri mbali yanga. Nthawi imeneyo ndinali ndili ku national team under 17 ndi nthawi zambiri coach Chatama amakonda ndiyitana coach wa police reserve amakonda ndiyitana kulumu kwake kuti tabwera kuda kulumu zayankhulane amakhala ndinyengerera nthawi zambiri ndi Felix Timakude ndi amakonda ndiyitana uzibwera kulumu timapita umene kujako basi tikapita atiuza ubwere ku police reserve mudzasewera umene koko komano timakhala ngati kunzembazemba ndi nthawi inake tamaliza national team nabwera ku holiday ndi nauza makolo anga kuti coach Chatama ndiuza zakuti komano ine sindifuna kupita nawo makolo anandiuza kuti ayi upite mwayi utokhala umenewu ndi nditapita ku police reserve kuja nakasayina kubwera konso ku Mzuzu kuno tabwereranso Mzuzu ndinazalemba kaye mayeso kupitanso ku police reserve namba kusewera komano after 4 years pamene ndinapeza kuti ndapangidwa promote kupita women team. Kupita ku police choyamba kwa ino inali ngati motivation payokha kuti ndili timu yayikulu kwambiri mdziko la Malawi ndiye kusewera ku police kwa ine inali chinthu chosangalatsa kwambiri ndinachika mu mtima kuti ndiwena ndilimbikire ndidzasangalatsa anthu otsatira timu imeneyi ndi kwa ineyo inali ngati motivation payokha kuti ndizilimbikira ndi zimandipatsa mangolomero kuti ndikhale olimbikira ndichite bwino komanso ndionetse dzina langa ku masupporters a Bullets. Nthawi imene ndinasankhidwa kukhala midfield of the season yanga yoyamba ndimene nali nthawi yosangalatsa kwambiri kwa ine foti ndatenga chinthu imenechi season yanga yoyambirira yomwe nditangofika kumene nachimva mosangalala kwambiri foti kukhala player of the season kumalawi kuno si chinthu chapafupi kwambiri foti kumakhala players ambiri amene akusewera mu top league ndi khaso waichepere ngati ine osankhidwa player of the season si chinthu chophweka ndi nachilandira mosangalala kwambiri ngati noti ma-award yoyamba ya midfield of the season nditangobwera umene Bullets season yanga yoyamba nasankhidwa kukhala midfield of the season nasangalala kwambiri kuti season yanga yoyamba ndasankhidwa player of the season midfield of the season komanso season yachiwiri nasankhidwa player of the season chomwe inali ngati kwa ine nimaona kuti ndikupanga progress kuti ndachoka midfield of the season kufika pa player of the season ndi ma-award awiri amene anandipatsa kubwera pa mapu kwa ine. Choyamba aliyese amafuna atapezeka timu ya dziko lino la Malawi ndi kwa ine inali chosangalatsa kwambiri kuti season yanga yoyamba kusewera top league komanso ndasankhidwa kupita national team chinali chinthu chamtengo wapatali kwambiri kwa ine. Zindita nthozo kwambiri foti aliyese amafuna atasewera timu imene ya dziko ndi kwa ine chinthu chamtengo wapatali kuti ndikapezeke ndili ku national team kumasewera ndi ma players oti ndakhala ndikuwaonera ndili wang'ono
komanso ndi kukula ndakhala ndikuwaonera ndi kupezeka umene kuchako nditanthauzo lalikulu kwa ine pa nthawi imeneyo. Nalosangalala kwambiri kuti ndasankhidwa ku national team ya Malawi foti inali season yanga yoyamba kumenya top league Malawi muno, ndi kusankhidwanso kupita senior team season yomwe kwa ine inali chinthu chosangalatsa kwambiri. TP Mazembe kuli nipezeke ndikukumbukira tikusewera CAF Champions League ndi TP Mazembe pa Bingu Stadium. Ndikukumbukira game imene nasewera bwino, ndipo nali ndichikhulupiriro kuti chinake chitha kuchitika ndi mmene ndasewera game imeneyo. Kena kono season itatha napezeka kuti chaka chinachota akutiuza kuti akutifuna kuti tipite ku Mazembe, ndi zinali motero. Nzovuta kwambiri kuti ukapezeka umene kuchako kwa anthu oti akankhula French, poti ku Malawi kuno language yathu ndi Chichewa ndi local languages apart from English. Ndi English umene koko sikwenikweni anthu ambiri amankhula French, ndi nzovuta kwambiri ukati upanga adapt msanga umene koko. Kwambiri nzovuta kuti ukapange adapt msanga foti ku Malawi kuno kulibeko French and sinimankhula French. Language yathu ndi local language ndi English imene timakhanga timankhula, ndi upita umene koko zinali zovuta kuyamba kuti so tipange adapt. Zimavuta kwambiri kuti tiyankhula bwanji French pamene kwathu sitimankhula French. Justement récupérer ces ballons, Méchac dans le phase de réparation, Méchac peut-être la frappe derrière, il y a Missi qui se propose, Patrick Mongoulou enroulé, et c'est l'ouverture du score, l'enroulé magnifique de Patrick Mongoulou pour l'ouverture du score qui arrive à la 27e minute. Ah oui, l'action qui est bien lancée d'ailleurs par lui-même, qui a mis le ballon dans le dos de la défense pour trouver Méchac Massengo, mais quel effort! Et également cette bonne complicité avec pressure singalepeo kawe foti TP Mazembe ndi timu yaikulu mu Africa muno, ndi pressure simalepera inalipo komano mpira nchimodzimodzi. Poyamba zinali zovuta kumvesesa kuti tupita ku Don Bosco foti popita umene kuti napita ngati tukasewera TP Mazembe, ndi upita so Don Bosco nali ngati zinthu zoti zikutipweteka komabe tinachimvesesa kuti mpira ndimene umakhalira nthawi zina tikapita ku tikapanga adapt tikazolowera moyo mmene umakhalira tizabwereranso. Ndingasanise kuti ku DRC mpira wake kwambiri ndi wa physical, komanso nthawi zambiri munthu umakhala ndi mpato oganiza kwambiri, ndi mpira wake ndimaona ngati ndosiyanabe. Komanso ma players ambiri ku DRC ndoti amakhala obwera, kodi amakhala kutenga ma players osiyanasiyana m'mayiko ena ndi ena, ndi komabe Malawi kuno sikuti mpira ndo advance kwambiri, kuzimangosiyana kuti anzathu amakhala ndi zipangizo zapamwamba osiyana ndi kwathu kuno. Nthawi zambiri ndimakonda ndikakhala pansi zingonera ma highlights, ndimakhala ndikupanganso analyze kuti mpira umaseweredwa bwanji, ndimakhala ndikuona mmene anthu amasewerera ma movements komanso zina nzina, komanso ndimakonda kusewera ma video games ndamene ndakhala ndikusewera kwambiri ndili wachichepere pakoza fika pano ndimakonda zimenezonso. Achibale nzoti nthawi zambiri kakhala kuti timu yathu sinachite bwino, achibale amakhala okhumudwa kwambiri, ndi kwa ine nthawi zambiri ndikamasewera mpira ndimachika mtima kuti sinthu achibale azikhala kusangalala nthawi zonse. Kwambiri sindimafuna kuti
nzika kuti nzaka osokonekera kuti menana anzanga ena kuti ndimatsewera nawo sanapitirize mpira ine natenga njira kuti ndipitirize mpira ndi kuti nzausire panjira ndimaona ngati kuti si chinthu chabwinoyi ndi zimene ndipanga motivate kuti nzilimbikira nthawi zonse nzapite patsogolo. Kwa ine chomwe chimalimbikitsa nchoti ndikamaona mmene anthu amakhalira ku Europe uja kuti mmene amasewera mpira mmene amakhalira moyo basi zimangondisangalatsa kuti inenso nzakhale ngati anthu otero. Choyamba ndi discipline ndiyofunika kwambiri mu mpira. Munthu ngati ulibe discipline nthawi zambiri zimakhala zovuta. Umayenera kukhala ndi discipline imakhala zambiri umayenera kuti munthu uzisamalira komanso ukhale wakhalidwe abwino zomwe zimawupititsa patsogolo. Choyambirira discipline ndiyofunika kwambiri mu mpira ifoti wakhala munthu wakhalidwe komanso wokhala bwino ndi anthu zimakuyendera foti sumapeza mavuto ambiri. Kwambiri mu mpira simaipita kukhala nzwankulu foti masapota amakhala ndi ma expectations awo ndi kumpira umakhala zoyankhulidwa zambiri ndi maplayers ngati timayenera tizingochilandira zimene akuyankhula masupporters kapena upeza ma-injuries umayenera kuti ukhale olimba mtima uzapanga recover zayambanso kusewera mpira. Kwambiri ngati ndili kuti nditapita ku national team ndili Bullets nasewera ma games enake omwe anthu anamba kuyankhula zambiri kuti ne player kuti ndimangosewera bwino club uma ndikapita ku national team palibe ndimakhala ndikupanga ndi zinthu ngati zimene zimakhala kuti munthu ukhala kuti wazitengera zitakubwezesa mbuyo ndi zimafunika khala munthu oti olimba mtima munzeru kuti uzikhala upitirira tsogolo. Kwambiri chinthu chofunika kwambiri ukhalanso ngati brand ambassador foti zimakhala zikukwezanso ngati game yako foti umayenera uzilimbikira zinthu ngati zimene zikhala zikubwera komanso upanga promote brand. Impact itakhala foti discipline yanga komanso ngati mu discipline ndikhalidwe komanso ndimakhala bwinobwino ndi anthu ndi zitapanga influence brand iyo kuti zikhala zabwinobwino sizingakhale zovuta foti ma brand ambiri amafuna munthu azikhala kwambiri wakhalidwe komanso woti amakhala bwino ndi anthu kuti brand isamaonongeke. Atala ndisankha kukhala brand ambassador takukhala ndi influence yayikulu foti ndikhalidwe komanso ndimakhala bwino ndi anthu ndi nthawi zambiri zomwe ma brand amakhala kufuna mwa munthu. Choyamba nditapanga influence brand iyo foti ma brand ambiri amafuna munthu wakhalidwe komanso wokhala bwino ndi anthu kuti pakachitika zinthu samakhala kuti brand ija kuonongeka ifwa ambassador. Ndimafuna nditakhala brand ambassador wa kupata bwaya kampani olwenake ntakhala munthu osangalala foti zinthu ngati zimene zimakhala zikupanga promote mwini komanso zikupanga promote brand yomwe yabwerayo. Player aliyense amafuna atapanga progress pomwe ali ndi kutengera panopa ndili ku TV Mazembe komanso ndikusiya national team after 3 years kuti nziona kuti ndikupanga progress nzayeneranso kukhala kuti ndafika pena pake poti ndachoka pomwe ndili ndakafika pena pake ndi kwa ine ndiona kuti after 3 years nzakhabe pena pake kusiyana ndi pomwe ndili pano. Player aliyense amafuna atakafika ku Europe komanso
moyo wake utasintha omakhala ngati mmene amakhalira ma players aku Europe mmene maonera alese amakhala osangalala kakhala kusewera kunja ku Europe uja nde sindinganena kuti ku Africa kuno munthu umakhala osangalala kwambiri komano utengera pamira komanso mwayi simangotengera kuti munthu lapa kapena wasintha level wakafika ku Europe kwanga ndikuti ndizilimbikira player alese amafuna atakafika ku Europe nde mwayi ukhala kuti wapezeka tizakafika ku Europe kwanga ndikuti ndizingolimbikira basi. Ndimafuna kwambiri njoti anthu azandikumbukira kuti ndinali player wakhalidwe komanso wocheza bwino ndi anthu kazasiya mpira. Anthu azandiona kuti ndinali player wa national team, naitenga national team nayifikisaso pena pake ngati personally kuti kunali player wochokera ku Malawi nde funa nzaonese impact imeneyo pa national team komanso nzaonese player ngati wakhalidwe komanso okhala bwino ndi anthu. Funa ndoweza ndikumbukira kuti panali player amene amayika national team yakwawo pa map like personally kuti Maungulu anali ochokera ku Malawi anakafika timu inake yayikulu kapena anakamenya dziko linake lodziwika bwino.